Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel M Syarif Bahabar. Hari ini aku hendak memasak Mie Sedaap Selection Korean Spicy Chicken. Di sini Mie Sedaapnya rasanya itu padas, padas banar. Tapi aku katuju makan mie yang kaya ini. Tapi hari ini aku cuma makannya satu bungkus. Soalnya yang samalam-samalam tu nah, yang lima bungkus mie Sakura itu aku kada habis sama kaya. Jadi aku satu bungkus aja dulu lah. Kita lagi mukbang-mukbang. Memanasi parut aja kada nyaman rasanya. Kada nyaman rasanya amun dibuang-buang mie-nya, ya lo kok. Nah, lanjut. Ini mie-nya aku masak terlebih dahulu. Kita tunggu beberapa saat kemudian. Selama kita menunggu mie-nya masak, sebaiknya, alangkah lebih baiknya tekan tombol subscribe bagi yang belum dan tekan tombol loncengnya agar mendapat video baru dari aku. Dan jangan kada ingat juga untuk like video ini, komen, dan share. Nah, ini Mie Sedaapnya sudah masak. Kita tuang ke dalam mangkok. Nah, kita masukkan bumbu-bumbunya. Terus kita masukkan minyaknya yang maulah warnanya itu habang. Nah, di sini kita kan ini lomboknya dua buting, tuang satu pedas nikmat, tuang dua pedas gila. Jadi kita tuang barataan, tuang ketiga-tiganya maksudnya. Jadi amun tuang ketiga-tiganya pedas apa lo ya? Pedas apa yo lah? Rasanya itu pedas bangsat kali ya. Nah, sambil diaduk-aduk, jangan lupa sekali lagi untuk subscribe channel ini dan like, komen, dan share sebanyak-banyaknya, supaya aku lebih bersemangat membuat video ini. Nah, habis kita aduk-aduk, kita tuangkan crispy-crispy-nya. Ya, crispy-crispy-nya. Lanjut, selamat menikmati Mie Sedaap Korean Spicy Chicken. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman, nyaman banar sanak ai rasanya. Rasanya tuh mie-nya tuh kenyal, padas, asam, asin, tapi pokoknya rasanya nyaman lah sanak ai. Dibanding mie yang padas yang tadahulu-tadahulu tu nah. Menurut aku ini nyaman, soalnya mie-nya tuh kenyal. Jangan lupa untuk subscribe. Selamat menonton video ini sampai habis. Terima kasih.